Mauliate ma di Tuhanta. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on lam ditambai Tuhanta ma di ho angka pasupasu i. Dilehon ganjang ni umur dohot ganjang ni, dohot angka hasehaton. Asa boi ho tarlumobi i ma di pomparan ni amangboru nami. Molo tung pe di apala di tingki on ndang rap sauduran hita, alai adat do na taulahon na gabe hulahula nami di apala di tingki on. I ma tulang rorobot Sidabutar. Tarlumobi di pahompungku si Mula. Huboto do i na marlaok lolo jo. Diboan ho do dohot pahompu boru rap hamu. Asa anggiat tutu hatop dililiti di andorna i ma pahompu boru. Alai ndang i dope tingkina. Alai pos do roha tarlumobi di tamiangta. Sai angka pasahaton ni Debata do di hamu angka pasupasu i. Di pahompungku si Mula, sai anggiat ma di tamiangmu i angka ompungmu. Jala di ngolu ni bere i pe dohot borungki, didohot sona. Didohot sona. Asa anggiat tutu tumibu marpinompar ho pahompu. Jumolo ma hita mandok mauliate tu Tuhanta, siala asi dohot holong ni rohana do tongtong na mangaramoti sude nasa ulaonta. Lumobi adat di bagasan sadari on, i ma naung dialap Tuhan bere nami di tingki on. Dison adong adat na balga ma on nuaeng paturehon tu pahompu nami. Au dohononku do tu ho inang. Omak ni si Mula. Ingot ho dope ra di parsaut ni on pahompu nami on. Aha do hudok disi? Mauliate ma di Tuhan. Nunga marparumaen ho inang. Tingki mangolu dope berengku. Alai sada do mata ni ari. Disondanghi do sude portibi on. I do ra hatangku hot di ulaon ni parsaut ni si Mula. Jadi sada pe nuaeng amang amariboto muse imana te, na gabe dua. Asi ma roha ni Tuhan tutu. Ditangihon ma angka tangiangta dohot pangidoanta. Marurat ma tu toru, marbulung ma tu ginjang tutu pahompu nami on, pasupasuon ni Tuhan tu joloan ni ari on. Pos roham inang borungku, boru Purba, omak ni Mula. Tinggalhon saluhutna tu Tuhan i, ndang adong na so tarpatupa Debata. Pasaut ma tutu angka pangidoanta. Las ma rohanta di tingki on. Tarida ma tu angka na mangihut tangiangta di bagasan tingki on parmate ni namborumuna on. Asa adong labana las ni roha patupaon ni Tuhan tu hita angka pomparanna, lumobi di pahompungku si Mula, songon i di on. Ise do goarna? Amang na maol marito on. Na maolan. Ngeri do tahe na so marito. Alana au pe ndang adong ibotongku. Jadi molo didokkon ndang mariboto, tung mansai ngeri do. Jadi pos ma roham, apalagi nian pahompungku si Mula te. Asi ma roha ni Tuhan, ditangihon ma angka pangidoanta. Pintor marurat tu toru, marbulung ma tu ginjang angka pahompungkon tu joloan ni ari on. I ma tutu, nantulang. Nga be nantulang. Songon i ma sian au, i ma. Purba. Jadi yang saya bilang di sini, berkesempatan sama-sama berdoa kita untuk sampai sekarang ini mendapat momongan. Jadi supaya diucapkanlah sebagai doa kita kepada Tuhan Yang Maha Esa supaya cepat dapat momongan. Ya, terima kasih kepada seluruh yang hadir di tempat ini atas musibah itu meninggalnya namboru kami di sini. Nah, kami di sini yaitu keluarga dari si Nur Purba, saya sebagai abangnya. Jadi, tadi sudah ada ucapan, Itu dari saya. Ya. Untuk bere saya di sini sekarang, ya, sama-sama kita berdoa. Semoga nanti bere saya ini cepat-cepat mendapat keturunan, keturunan yang baik-baik dan yang banyak. Amin. Itulah yang dapat saya ucapkan. Saya di sini sebagai tulang Sinulak. Terima kasih.